Ala naeng bukaonta ma acara di hita saluhutna keluarga. Asa tapahohom, asa tapungka ulaonta di bagasan manogot on. Jadi ala naung dapot tingkina, asa marende ma hita. Marende ma hita. Na sajolma ingkon mate, ingkon mago sibu i. Na sajolma ingkon mate, ingkon mago sibu i. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Pasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangso di surgo. Di manogot ni ari on ale Tuhan, ro do hami saluhutna keluarga dohot angka sinatorop mandok mauliate tu adopanMu na badia i ale Tuhan. Di siala pasupasuM na husalo hami, dilehon Ho do Tuhan hahipason di hami ro sian ganup sian inganannami be ro tu bagas inganan on. I ma na mandapothon keluarga na sedang berduka di bagasan manogot on. Ala ni i ale Tuhan, mangido ma hami tu adopanMu. Ho ma tongtong na manjongjongi ulaonnami di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. TondiMi ma tongtong na mian rap dohot hami. Asa anggiat ale Tuhan, saluhutna acaranami mardalan dohot denggan, mambuat sangap di goarMu, las ni roha ma hamu di hami saluhutna. Pinuji ma tongtong goarMu ale Tuhan, jumolo sesa dosa pardosaonnami. Hupasahat hami ma tangiangnami on marhite Jesus naung mate manggohi hami. Amen. Syalom di hita saluhutna. Syalom. Kepada keluarga besar Manik yang berduka, pertama sekali kita menyampaikan puji syukur kepada Tuhan atas segala berkat dan penyertaan-Nya. Walaupun kita di dalam suasana duka, tetapi Tuhan tidak akan berkesudahan akan memberikan kepada kita, menjaga kita dan mengendalikan kita di setiap langkah kehidupan kita. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, pada saat ini ketika kita mengalami duka, tentunya kita akan mengingat kembali masa-masa di mana orang tua yang kita kasihi ini memberikan nasihat, didikan, dan waktu-waktu yang kita gunakan bersama dengan dia. Tetapi bilamana waktu yang terbaik pada saat ini menjadi bagian daripada orang tua yang kita kasihi ini, dan kita akan membuat satu penghormatan yang terakhir kepadanya. Acara adat yang biasa kita lakukan, biarlah kiranya berkat kasih Tuhan, kesatuan hati, dan pengharapan yang pasti itu menjadi bagian masing-masing dari semua keluarga besar Manik. Biarlah acara penghormatan yang terakhir ini akan menandai satu waktu di mana semua keluarga besar akan lebih erat di dalam hubungan untuk saling menguatkan, saling mengasihi, sembari kita akan menantikan kedatangan Tuhan yang tidak lama lagi. Dan tentunya kita mau bertemu kembali dengan orang tua yang kita kasihi. Itulah proses daripada hidup kita sampai kita kembali lagi kepada yang punya. Dan Dia akan memberikan waktu kembali kepada kita untuk hidup selama-lamanya bilamana kita mau bersama dengan Dia. Matius 5 ayat 4 dikatakan, "Berbahagialah orang yang berdukacita, karena mereka akan dihibur." Mengapa orang yang berduka, merasa sedih, menangis, dan bahkan mungkin seringkali kita, Pak, tidak dapat keluar dari kesedihan ini oleh karena kehilangan dan yang lain. Tetapi dikatakan bahwa Tuhan akan menghiburkan. Ada saatnya bahwa kita tidak boleh larut di dalam apa? Duka itu dan kesedihan itu. Karena di dalam 2 Korintus 1 ayat 3 dan 4 dikatakan, "Terpujilah Allah Bapa Tuhan kita, Yesus Kristus, Bapa yang penuh belas kasihan dan Allah sumber segala penghiburan, yang menghibur kami dalam segala penderitaan kami, sehingga kami sanggup menghibur mereka yang berada dalam bermacam-macam penderitaan dengan penghiburan yang kami terima sendiri dari Allah." Hamu na dua, dapothon tulangta Simbolon. Hormat do hamu, dapothon tulangta. Hormat si Grace. Hormat si Grace. Pete jo. Tiop hamu ma, sahudokkon hatana jo. Dapothon. Iya, oke. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami raja i, tulang pamupus Sidebang. Songon i ma dohot hulahula nami, simatua nami Raja Simbolon. Mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong do didongani asi ni rohana, boi hita di bagasan hahipason, padomu i bani bagasan tingki on. Lumobi ma di naung saur matua ni on, bere na pinupuskon muna, helamuna, naung papadopado di bagasan tingki on. Alani i ma satongkin nai na pungkaonta ma ulaon hombar tu parsaurmatuaon ni beremu, helamu, hulahula nami. Dison ro hami tu jolomuna pasahathon demban tiar. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut on, tiar ma dalan tu julu, tiar dalan tu jaha, jalahon nami saluhutna angka pomparan ni pomparan angka na pinupuskon muna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, na patupaonta ma hombar tu adat parsaurmatuaon ni damang on. Las ma rohamuna, mauliate ma. Mauliate. Nah, mula beda dengan apa? Dipasahat hamu demban tiarmuna, di na naeng mamungka hita di ulaon parborhat ni amangboru. Alani i sada ma tangiangta tu Tuhan, asa tiar saluhutna di angka tangiangta dohot di acara na naeng sipungkaonta, asa Tuhanta tongtong na mangaramoti, dilehon las ni roha mamungka hita, jala dilehon dame ni si Tuhan i na paujungkon hita. Songon i ma jolo, songon na mangauhon demban tiarmuna, amangboru. Mauliate ma tulang. Di hamu keluarga besar ni amangboru nami Raja Manik, tarlumobi ma di hamu bere ibebere nami. On ma hami tulangmuna Sidebang. On ma na parpudi berengonta, i ma amangboru nami, i ma bapakmu. Andorang so hupasahat hami sipasahaton nami songon ulos parpudi tu amangboru nami on na parjolo sahali. Di hamu saluhutna bere ibebere, domu tu rim ni tahimuna, di dos ni rohamuna, sadari on ma baenonta acara ni amangboru. Naeng sipaingoton, pataridahon hamu ma anak ni raja jala pomparan ni Sipotoroa. Jotjot do hubereng halak Batak marrapot dos roha di pardalan ni acara, adong di bagas roha, pas sidung ni ulaon marsibuat roha. Nian molo hamu do pomparan ni amangboru nami Manik, nga hubereng-bereng hami na salangon on. Pasti roha. Alai ndang loja hami paingothon na lupa i, mana tahu adong. Unang gabe adong pangkurangi ni ulaon di ulaonta sadari on. Boha ma songon hohom, tertib, taratur. I do molo hamu amangboru nami Raja Manik. Mulai na ujung i ma pe. Alai ndang loja hami paingothon. Alani i ma andorang so hupasahat hami goar sipir ni tondong tu hamu, andorang so hupajujungkon hami, mangkatai jo hami dohot ni on amangboru nami. Mulai dari ho da. Tulang. Na parjolo ho lae, borhat mangombokhon Tuhanta. On ma ro hami tulang pasahathon ulos parpudi tu ho laengku Payandi, ulos saput ma on sian hami tulang. Asa manapuk na uli, manapuk na denggan ma on tu sude angka pomparanmon. I ma na naeng sidohonon nami di ho laengku Payandi. Ala na parjolo ho sahat tu tangan ni Tuhan Debata. Tondihon angka pomparanmon, alualuhon angka hahurangan ni pomparanmon, angka ianakhonmon, pahompumon, keluargamon. Asa marhite hasahatmu di jolo ni Tuhan, boi tarpasupasu saluhutna angka gellengmon, tarpasupasu pahompumon, jala tu sehatna sude angka na tininggalmon. On ma sidohonon nami songon hata parpudi tu ho laengku bapak ni si Andi. Pasahat ma ulos ta i. Tangis hamu inang Grace. Lipat, lipat itunya. Lipat depan. Atas. Parapi, parapi. Anggo be. Sabar, sabar, Inang, sabar, sabar, Inang. Jadi di hamu angka berengku, bere nami, boru nami, bere, bere. Nunga hupasahat hami tu lae nami on, bapakmuna on, simatuamuna on, ulos saput. Tangiang nami tu Tuhan, di pudi-pudi ni lae on, manapuk na uli, manapuk na denggan ma tu hamu saluhutna pomparan. Alani i ma, hupajujukhon hami ma tu hamu boras pir. Asa dapot songon pandohan ni natuatua, asa pir pongki, ualu-ualu pansalongan. Di pudi-pudi ni lae on, pir ma saluhutna tondimuna. Ditambai Tuhanta ma di hamu saluhutna angka dalan ni hamu. Ima tutu. Tambahon boras pir i, Pak Priska, tu angka. Iya, dihuta parumaen. Iya. Jadi, ya, si Boro. Pajonok, pajonok. Iya, jalo be boras. Iya. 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 Baik, baik. Ini dope, ini dope, Pak Priska. Iya. Olo. Ia pasahat angka tu ni amangborunta na di balakang an. Horas. Angka amangboru, horas, horas, horas. Horas, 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 horas. Songon i ma di hamuna hulahula nami, simatua nami, mula Nambak Simbolon, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja nami. Toe, angka parjolo. Jadi songon i ma. Jadi naung jongjong hami tutu di hamu lae nami, dohot iboto nami saluhutna, sian tulang ni tulang. Naeng dohonon nami otik hata tu hamuna, asa tung sada rohamuna di na paborhathon natorasta manang natorasmu amangboru nami boru Sitinggak. Na parjolo sahali angka lae, sidohonon ma di iba, bahen binoto angka pomparanna. Na parjolo sahali si Andi, na paduahon si Jepri, na patoluhon si Imual, suang songon i si Juli dohot si Werni. Hata nami tu hamu angka lae nami, manang ibebere nami, ibebere nami. Na saleleng on ndang huboto hami, jala lima do tubu ni namboru nami on na huboto hami sian i. Ndang adong hian on, ndang adong. Jadi alani i ma, tong ma di na marujung ngolu jala Tuhanta amangboru di Sitinggak on. Tong ma songon parrohamuna saonari sahat tu parrohamuna tu joloan ni ari on. Di na borhat amangboru, unang adong perselisihan na mandok an on, an on, an songon i da. I ma elek nami sian hami tulangmuna saluhutna, angka kedo. Ima tutu. Parrohahon hamu, sada do hamu anggo di hami angka tulangmuna saluhutna. Jadi songon i ma. Jadi naeng sahat, naeng pasahathon ulos sampe dua ma hita tutu, manang didok saonari ulos tujuh, i ma tu namboru. Jadi na parjolo. Di paradaon ni amangboru na jolo, jumolo di anak Tuhanta di tingki on. On ma tutu, ro do hami angka ibotong, natoras do angka inang. Pardapat-uruan. Jala di bagasan tingki on dung sahat ulos tujung on, tujung tu simanjujungmu, ampe tu abarang, na patuduhon jala na patandaon, nga mabalu be ho di bagasan tingki on. Alani i, sidohonon nami, habaluonmi pasahat ma tu Tuhan i. Asa tung martamba di ho angka las ni roha, martamba di ho nang hasehaton di joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, pinasahat ma partingkian songon na mangampeon ulos tu namboruta, pinasahat ma hata on tu amangboru. Jadi, ito. Hupasahat hami ulos on tu ho, ndang ulos manang ulos dia goarna. On ma tandana naung parjolo lae on. Tujung inna hata ni adat i. Asa manjunjung ma on di anak, manjunjung di boru, di pomparanmu sude. Songon i ma di angka pahompu on. Gomgom ma sude pahompu nami on. Ianakhonmu on asa tangiangkon di bagasan roham. Asa tongtong sada-sada roha ni angka pinomparmu. Songon i ma jo sidohonon nami ito, pasahaton nami ma ulos tujung on tu ho di bagasan tingki on. Mauliate. Baik, coba dulu. Tiop ma muda deba. Olo. Parjolo muse, sada do angka ina i. Na muda se. Ora pak. Toe ma, dos roha, sada ma roha, ampe on ma. Ida buhon ma ra tobarana i tulang. Ai tung i juju. Ia, i do, asa pe tua nama goarna. Ia. Satu, boras kiri. Boras kiri, ka, lebih naik. Baik, baik. Horas, horas. Oke. Songon i, songon i. Horas, horas, horas. Songon i ma. Songon na manimpuli angka ulaonta di bagasan tonga ni bagas on. Songon hata parpudi sian hami dohonon nami ma. Songon hata ni boras ni. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna nang tondinta be saluhutna, luju-luju ma di hita pangomoan. Emma tutu. Horas, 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 horas. Nga boi. Songon i ma. Na sahat ma tu hamu, hamu. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di loloan na saur matua. Di hamuna tulang nami raja i, tulang pahompu Sidebang. Suang songon i ma dohot di hulahula nami simatua nami Raja Simbolon. Mauliate ma angka tulang, mauliate ma angka hulahula nami. Di haroromuna di bagasan tingki on, tu tonga ni bagas nami on. I ma marhitehon naung parjolo pahorashon damang naung tapadopado di bagasan tingki on. Hupartusi ma raja nami tulang nami Sidebang. Nangkin nunga dipasahat hamu adat tu na pinobus tondimuna, i ma na margoar saput. Anggiat ma tutu maminta mamasa ma Tuhanta Debata di hami saluhutna angka pinompar ni damang naung pahorashon on. Saput ma tutu na uli, saput ma na denggan di hami tu angka tingki na mangihut on. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Simbolon. Nunga dipasahat hamu ulos sampe tua tu dainang naung mangkabaluhon damang on. Anggiat ma tutu ditolopi Tuhanta ma tangiangmuna. Anggiat tampe ma sangap, tampe ma tua di hami saluhutna tu angka tingki na mangihut on. Alani i ma raja nami, tulang na tulang dohot hulahula nami, huta nami. Songon na mangauhon angka na pinasahatmu, dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Balatuk do inna tangga, labalaba parpintuan. Di pudipudian ni damang naung pahorashon on tu angka tingki na mangihut di hami saluhutna pomparanna, manang tu dia pe hami mangalangka, tongtong ma hami dipasupatu jala diramoti Tuhan. Suang songon i ma marhite boras pir na pinasahatmuna. Anggiat ma maminta masa Tuhanta Debata, pir ma tondi nami, Tu angka tingki na mangihutihon pasupasu ni Tuhanta. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami, lujurlujur di angka pansamotan. Songon i ma ra, songon na mangahon saluhut angka bere tulang nami, songon sani ma ra siboto nami, gabe ma jala horas, mauliate ma. Boru nami, asa rade laho mamboan tu sopo. Horas, horas, horas. Tibu do inang nami on manopot tu hami. Di taon 1993, marhajabuan ma muse bapa nami on tu boru ni raja i boru Simbolon sian Huta Samosir Sihorat. Tubu ma dua anak dohot dua boru. Pungu ma anak ni damang on lima halak. Ia anak siangkangan Abdi Manik, marhasohotan ma tu boru ni raja i boru Panggabean sian Huta Parai Julu. Dibasabasahon tu nasida tolu anak. Ia anak si nomor dua, na mangalap boru ni raja i. Ia anak si nomor dua, Jepri Manik, na mangalap boru ni raja i boru Sihombing sian Huta Dolok Sanggul. Dibasabasahon tu nasida sada anak sada boru. Ia anak si nomor tolu, Mual Manik, na mangalap boru ni raja i boru Sihombing sian Huta Binjai. Dibasabasahon tu nasida tolu boru. Iboto nami. Jadi iboto nami siangkangan, Juli boru Manik, marhamulian ma tu anak ni raja i, raja ni amangboru nami sian Sinaga sian Huta Lumban Bukit. Dibasabasahon tu nasida tolu anak sada boru. Ia iboto nami siampudan, Merlina Manik, marhamulian tu anak raja ni amangboru nami Siboro sian Huta Sukadame Singaraja. Dibasabasahon sada boru. Jadi pungu ma pinompar ni bapa nami on, anak tolu, parumaen tolu, boru dua, hela dua, pahompu 13. Pungu ma sude 23 halak. Jadi marujung ngolu ma bapa nami on na di ari Minggu tanggal 6 bulan 10 2024. Jadi marumur ma damang nami on 81 taon. Songon i ma ujung ngolu ni amang nami on dipabotohon hami tu saluhut ni, saluhut sitorop aleale na hupasangapi hami. Molo tung adong utang manang singir ni natuatua nami on, rade do hami manggarar dohot manjalo. Molo tung adong lobi hurang ujung ni ngolu ni amang nami on di tingki ngoluna, mangido hami asa utuhon hamu ma i sian bagas rohamuna, mauliate godang ma di hamu amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja dongan sahuta, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamu raja nami, hulahula nami saluhutna.